Ǧeḥḥa d ssaɛa-ines. Yiwwas taɣ-it iqeyyel, sufella n ṣṣdeɛ yeṭṭes. Ataya yiwen n lǧar-is, yessaki-t-id seg yiḍes. Netta yebɣa ad s-ikellex. Ilaɛi-t-as i Ǧeḥḥa, iḍil Ǧeḥḥa si ṣṣdeɛ. Yenna-as: "D acu akka dinna?" Yenna-as: "A weddi ader-d, ɣur-i lhedra yid-k." Ad yekker Ǧeḥḥa iṣubb-d, yenna-as: "Awal sɣur-k." Yenna-as: "Acḥal ssaɛa?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Yerna ali, rnu aweḍ-d asawen-inna, mleɣ-ak acḥal tettili." Alarmi wwḍen yini-as: "Nekk ihi ssaɛa teṭṭes, amen-iyi am aggur telḥi, seg teswiɛt ur d-tedduqqes." Yenna-as winna: "Dayen ihi, ay d-tenniḍ akka ukessar, ay iyi-teǧǧiḍ armi d dagi, wagi a si Ǧeḥḥa d abaddar." Yenna-as Ǧeḥḥa: "I kečč, acimi ur iyi-d-testeqsaḍ, mi akken i nḍalleɣ si ṣṣbeḥ, alarmi i yi-n-tesseknaḍ? Ihi tura mmi Salu, tadi tinelli welli." Yenna-as: "Mazal ay d-ilul win ara yeḍsen fell-i."